געלויבט די אייבערשטער אז אונז קען מען זיך צוזאם קומען פאר איין סיבה, פאר איין מטרה, וויאזוי מען קען מחנך זיין אידישע קינדער, פרייליך מאכן אידישע קינדער, אויפבויען אידישע קינדער. די מערסטע חיזוק דארפן מלמדים און טיטשערס, ס'איז א ביטערע שווערע ארבעט, קיינער ווייסט נישט וואס א מלמד גייט אריבער, וואס א טיטשער גייט אריבער, זיצט א גאנצע טאג מיט קינדער, מ'קען דאך זען אליינס אז ווי לאנג ווי לאנג האבן עלטערן כח צו זיצן מיט קינדער, האלבע שעה מ'איז שוין א גוטע מאמע, מ'געבט פאר די קינדער א האלבע שעה, דאס איז שוין. א טאטע ווי לאנג קען ער נעמען זיינע קינדער שבת נאכמיטאג? ער האט גערעדט צוואנציג מינוט מיט זיין קינדער, פששש דאס איז שוין פון די, וואס זאל א מלמד טון פון צופרי ביז ביינאכט, א טיטשער פון צופרי ביז ביינאכט, דארף מען אסאך חיזוק. פון די אנדערע זייט, אלע מענטשן, קוקסט ארויס פון פענסטער, מענטשן ארבעטן, ווייסט נישט פארוואס מען ארבעט, פאר וועם מען ארבעט, וואס האט מען פון די ארבעטן. די אייבערשטער האט אזוי באשאפן די וועלט, ס'איז דא א רייץ, מען מאכט געלט, מען גייט האבן, מען גייט האבן, ווער גייט האבן? איינער פרעגט מיך, האסט נישט מורא אז די דיין בילדינג אין אומאן גייט איינער בא'גנב'ענען? זאג איך, מיך קען מען נישט בא'גנב'ענען, איך האב א בילדינג אין אומאן פון צוויי און א האלב מיליאן דאלער, מיך קען מען נישט בא'גנב'ענען, ווייסט פארוואס? ווייל כ'האב גארנישט. איך ווייס אז איך האב גארנישט. קענסט לייגן דא, קענסט לייגן דא, איך האב גארנישט. סא, האסט נישט מורא איינער פון אפיס גייט זאג מיך בא'גנב'ענען קען מען נישט. ווייל איך לעב מיט דעם אז איך האב גארנישט. און איך ווייס נישט, עס איז אינטערעסאנט זען מענטשן האבן און מענטשן לייגן אוועק און מענטשן גייען און מענטשן קומען, איך ווייס נישט פאר וועם, פארוואס, פאר ווען. נאכדעם נעמט מען דעם מענטש, מען לייגט אים אוועק אין די ערד. ששש, און די קינדער גייען יעצט, די, ווער האט עס באקומען די בילדינג? די קינד! און נאכדעם, שלעקסט מיר. און מענטשן כאפן נישט אז אז ס'איז א דזשאוק, די גאנצע מ מ מ ס'איז א גוטע ליצנות די גאנצע לעבן. וואס יא? וואס האב איך יא? אז איך בין געזיצן מיט איינעם, מיט א יונגל, מיט א בחור נחמן נתן קרויס פאר פופצן יאר צוריק, און איך האב אים געזאגט, ס'איז דא א באשעפער. און עס האט אויסגעקוקט ווי הערט עס יא אויס און הערט עס נישט אויס. איך בין געזיצן פאר אכצן יאר צוריק מיט א יונגל איינער סאמעט א יונגל, האט אויסגעקוקט ווי ער הערט מיך נישט אויס, ער ווארט קוים ארויסצולויפן און און שפילן און אנפירן די געימס. און איך האב גערעדט מיט אים נאכאמאל, איך האב אים פארציילט מעשות פון ר' זישע און פון ר' מיילעך און פון בעל שם טוב, דעמאלטס האב איך נאכנישט געקענט רעדן פון רעבן אויסעווענדיג אזוי אפן, האב איך גערעדט אזוי מעשות פון צדיקים און און ס'האט אויסגעקוקט דעמאלטס ווי קיינער הערט נישט אויס. ווייל ס'איז ספרינג, און מען גייט שפילן דעמאלטס, אבער ברוך השם, מען איז געווארן א בחור, און נאכדעם האט ער חתונה געהאט, און יעצט איז ער שוין א מלמד, יעצט פרעגט ער, וויאזוי קען מען רעדן צו קינדער ווען ס'איז ספרינג? איך געדענק ווען ס'איז געווען ספרינג יארן צוריק, און ס'האט אויסגעקוקט ווי דו הערסט נישט אויס, אבער ס'גייט אריין, ווערטער וואס א מלמד און א טיטשער רעדן. אז מען רעדט שטותים זאל דער אייבערשטער אפהיטן, אבער אז מען רעדט פון אייבערשטן און מען רעדט מידות טובות, ס'גייט אריין. צו דער קינד וויל יעצט זיצן דא? ניין, דער קינד וויל גיין שפילן. יעצט האט מען גערוקט די זייגער, און ס'איז שוין ליכטיג אינדרויסן, און ס'הייבט זיך אן די בייק, ס'הייבט זיך יעצט אן די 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 אלארעם אויף די בייק, מיט די פייפער אויף די בייק, דאס איז ביי יונגלעך און ביי מיידלעך הייבט זיך אן מיט זייערע שפילערייען, דאס איז די געזונטע זאך פון קינדער, קינדער ווילן דאס. און מיט דעם אלעם אז דו זיצט און דו רעדסט אזוי פונעם אייבערשטן, און דו זאגסט פאר א קינד מען קען זיך נישט טשעפענען, און דו זאגסט פאר א קינד ס'איז נישט שיין אז דו האסט אזוי געזאגט איז נישט שיין, א טיטשער, א מלמד דארף זיך נישט שפירן שלעכט ווען מ'איז מחנך, נאר איין זאך זאג איך אלץ פאר די טיטשערס און מלמדים, מחנך זיין קען מען נאר אז מ'האט ליב די קינד. כ'האב איר ליב, נישט מער ליב האבן צו שטארק, כ'האב איך האב איר נישט פיינט, יעצט זאג איך, קען נישט רעדן ביים דאווענען. אויב האב איך מיך, אויב האב איך נישט ליב, נעכטן האב איך באקומען א מעסעדזש פון א פון א טיטשער דא, זי שרייבט אז דער ראש ישיבה האט מיך געבעטן צו ווערן טיטשער אפאר חדשים צוריק, ביי די קליינע מיידלעך, עס איז געווען איין מיידל וואס כ'האב כ'האב פיינט געהאט, כ'האב איר נישט געקענט ליידן. איך האב אסאך געבעטן דעם אייבערשטן און אסאך געבעטן דעם אייבערשטן און און די מיידל איז א קליינע מיידל אבער עס איז אינטערעסאנט זי האט זי האט גארנישט געפאלגט, די אלע חדשים וואס איך האב איר נישט ליב געהאט האט זי גארנישט געפאלגט, איך האב אסאך געבעטן דעם אייבערשטן, איך האב באקומען א געפיל צו איר און זי הערט מיך שוין אויס, ס'איז אינטערעסאנטע זאך ווי עס ארבעט, אינטערעסאנט. סאו מען דארף נישט שפירן שלעכט אז מען זאגט פאר א קינד רעד נישט ביים דאווענען, און. אויב די קינד טוט עפעס א זאך וואס איז. צושטערט די גאנצע כיתה, קען די מוסר אויכעט גיין אין די גאנצע כיתה. ס'איז א פריוואטע זאך, זאגט מען פריוואט מוסר. דארף נישט שפירן שלעכט אז מ'זאגט פאר א קינד, ווילאנג דו ווייסט ביי דיר אז איך האב ליב די קינד, איך האב ליב די קינד, דעמאלטס בין איך פיין, אז איך האב נישט ליב די קינד, איך בעט דעם אייבערשטן איך זאל ליב האבן די קינדער. די הייליגע חכמים זאגן כל המלמד את בן חברו תורה איז כאילו ס'איז דיין קינד, כאילו ילדו. און די מלמדים און די טיטשערס נעמען עס פאר אזא קאמפלימענט, wow, דאס די די קינד איז מיין קינד, איך האב געלערנט מיט די קינד. מוהרא"ש זאגט אז ס'איז א קאמפלימענט אבער ס'איז אויכעט א ציפ. ס'איז אויכעט א זאך וואס מ'פארלאנגט, ס'הייסט כל המלמד בן חברו תורה כאילו ילדו. מ'זאגט דיך, דו לערנסט מיט איינעם תורה, דו דארפסט טראכטן ס'איז דיין קינד. דיין קינד וואלט געדארפט יעצט עפעס עסן הונגעריג, וואלסטו געטראכט מיין קינד האט נישט געגעסן היינט צופרי, איך דארף טאקע טראכטן מיין קינד איז הונגעריג. ס'איז א פרעמדע קינד, וואס איז דאס יעצט האסט נישט געגעסן? וועסט פאסטן ביז מארגן. ווען דיין קינד דארף א בית הכסא אינמיטן כיתה, איך דאך מיין קינד, איך פארשטיי עס נישט. וואס האסטו מורא אים ארויסצולאזן? ס'איז דיין יענעמ'ס קינד? נישטא אזא זאך. הארג ווער געהארגעט? ווען דיין קינד דארף מאכן פלאץ עפעס אויף א טיש, עס איז נישט קיין פלאץ. עס איז מיין קינד, בקיצור, מען זאגט פאר די מענטש, דו לערנסט מיט א קינד תורה, כאילו ילדו. טראכט, ס'איז מיין קינד, פארשטיי די קינד, רעכן דיך מיט די קינד. אבער נישט זאלסט פילן שלעכט אז דו זאגסט פאר די קינד שטער נישט ביים דאווענען, נישט זאלסט פילן שלעכט אז מען זאגט פאר א קינד רעד נישט ביים דאווענען, זאלסט נאר געדענקען אז איך האב אויך גערעדט אלס קינד אינמיטן דאווענען, און איך האב אויך נישט געדאווענט, יעצט דאווען איך אויך נישט. איך פרעג דיך א שאלה, א קינד נעמט עפעס אינמיטן דאווענען א שפיל. קענסט פארשטיין, קענסט פארשטיין, ניין? איך איך זע ווי דו דאווענסט, דו שפילסט דיך מיט דיין טעלעפאן, עס אףף דוטי, אףף דוטי הייסט עס, ביסט נישט יעצט, יעצט ביסטו נישט מלמד, דו שפילסט דיך מיט דיין, קענסט נישט פארשטיין, קענסט נישט פארשטיין, קען נישט פארשטיין, וואס טאקע די פשט? נאכאמאל, נישט אז ער זאל זאגן, נישט אז א קינד שטערט, אבער א קינד ווערט פארשפילט, איך ווער אויך פארשפילט אינמיטן דאווענען. איך קען נישט פארשטיין. ממש, האסט אזוי און אזוי געטון? קען זיין איך טו עס אויכעט. ווען איך בין אויף, ווען איך בין נישט יעצט מלמד, ווען איך פיל נישט, טראג נישט די אחריות יעצט פון די גאנצע וועלט זאל, זאל, איך ווייס נישט וואס. ווען, טו איך דאך אויך די זעלבע זאך, איז וואס? א קינד פילט עס גלייך, מ'קען נישט אנפאפן קיין קינד, א קינד פילט גלייך, ס'איז געמאכטע זאכן, ס'איז נישט געמאכטע זאכן, מ'דארף רעדן צו די קינדער פון יום טוב, מ'דארף רעדן צו די קינדער פון שיינקייט פון אידישקייט, ס'קומט יעצט פסח, כ'האב פריער געגעבן א שיעור פאר די, איך גרייט אן א שיעור אלץ פאר די פרויען אין שטעטל, כ'האב פריער געגעבן א שיעור, כ'האב זיי געזאגט. ס'איז זייער א שיינע זאך פסח'דיג צו מאכן, ס'איז זייער א גרויסע מצוה, די הייליגע קדושת לוי זאגט אז ס'קומט ארויס די זעלבע מלאכים פון תקיעת שופר קומט ארויס ווען א פרוי מאכט פסח'דיג, אבער אויב די גאנצע אטמאספער אינדערהיים ווערט אנגעצויגן, דיינע קינדער גייען נישט האלטן קיין אידישקייט. אויב דו געסט פאר דיינע קינדער א יום טוב מיט נערוון, מיינע קינדער גייען נישט ווען איך הער עס פון בחורים, פון אינגעלייט, פון ווייבלעך, זיי ווילן אוועקלויפן אויף פסח, איך טראכט אוועקלויפן פסח? פסח איז דאך אזא שיינע יום טוב, ס'איז דא אלע גוטע עסן, מען עסט און מען עסט און מען הערט נישט אויף צו עסן, מען טרינקט און מען עסט, גרעיפ דזשוס מיט מאסט, מיט מצה, מיט וואס, כ'געדענק נאך מען פלעגט זיך עסן ביי מיר סדרים, יא? נישט סדרים, מען פלעגט עסן פערצן סעודות, מיט מצה, מיט פוטער, מיט אייער, מיט אוואקאדא, מיט. ס'דא שפע, יעדער איינער באקומט באקסעס עסן, וואס ווילסטו, ווי ווילסטו לויפן, ווי ווילסטו גיין, מעקסיקא, וואס איז דא אין מעקסיקא? וואס איז דא, כ'ווייס נישט, איז דא עפעס צו עסן דארט? ווי ווילסטו גיין, כ'ווייס נישט ווי, הרי חושך? כ'וויל אוועק לויפן, מ'לאזט מיך נישט אטעמען דא, וואס הייסט? הע! וואק נישט! קום נישט! גיי נישט! בלייב שטיין! ריר דיך נישט! לאז מיך אפ, איך גיי מיט מיינע חברים אביסל טשילן. מ'דארף געבן אידישקייט זאל זיין פאר קינדער געשמאק, און אז נישט אלע קינדער קומען פון אזאנע שטיבער, דארף מען זען אז אין חדר זאל זיין געשמאק. א מחיה צו זיין א איד, א מחיה צו דאווענען, א מחיה צו לערנען, א מחיה יונגלעך. זינגען א מחיה ציצית, און מיידלעך זינגען א מחיה צניעות, א מחיה אייבישטער, א מחיה רעדן צו די אייבישטער. כ'האב געהאט נעכטן זייער אינטערעסאנטע מעשה, כ'האב נעכטן געגעבן א שיעור דא אין ישיבה, כ'האב גערעדט וועגן דאווענען. שוין. כ'ווייס נישט צו אלע הערן אויס די שיעור. גערעדט וועגן דאווענען. מ'זאל אכטונג געבן נישט ארויסצוקאטן קיין שטיקלעך, מ'דארף דאווענען. און פונקט נעכטן איז אריינגעקומען די עלטסטע קלאס פון שטעטל זענען אריינגעקומען צו די שיעור. ס'איז דא א יונגל דארט וואס ס'זייער אינטערעסאנט, דער מלמד זאגט מיר אלץ אז האלט נישט ביי גארנישט, האלט נישט ביי גארנישט. עד כדי כך האלט נישט ביי גארנישט, געווענליך אין חדר יונגלעך קומען נאך מיט די געקרייזלטע פאות, ער האט זיך מאכט זיך שוין אזוי אלס יונגל, ער גייט שוין אזוי ארום, ער איז עפעס אנדערש פון יעדן איינעם, און ער. מלמד זאגט מיר ער דאווענט נישט קיין מילה אחת, ער דאווענט נישט אפאר חדשים, גארנישט. איך האב יא עפעס א שטארקע געפיל פאר די קינד. כ'ווייס נישט פארוואס, איך האב זייער א שטארקע געפיל פאר קינדער וואס קענען זיך נישט עפעס א עפעס אריינגיין אין א אין א. דאס איז געווען מיין ספעשעלטי אלע יארן ווען איך בין געווען א מלמד. די קינדער זענען ארויפגעקומען אלעס אלעס שיין און וואויל, עס איז ווייטער געפארן. כ'האב אלץ געוואלט באווייזן א קונץ. קינדער וואס וואס זענען א גאנץ יאר אין די האלוועי, זענען ביי מיר געווארן די מצוינים. סאו איך רעד אלץ זייער שיין מיט אים און איך מאך אים זייער קאמפארטעבל, באקוועם. שוין, ער קומט נעכטן צו נאכן שיעור צו ער קען רעדן מיט מיר פריוואט אין אפיס. שוין, זיי רעדן פריוואט, אדרבה. זאגט ער מיר וואס טו איך אז איך דאווען, איך דאווען נישט ראש ישיבה, דער ראש ישיבה רעדט פון דאווענען, איך דאווען שוין נישט פאר דריי חדשים. פרעג איך אים פארוואס טאקע דאווענסטו נישט? זאגט ער מיר ווייל איך האב א שטאטע עברי, איך האב נישט געלערנט אלע כללים פון עברי, עפעס עפעס פעלט מיך, איך קען נישט געהעריג ליינען. און ער פלאצט אויס אין א געוויין, און ער זאגט מיר אז מיין אלטע חדר, ער איז אריינגעקומען ערשט יעצט אין חדר, ער איז אריינגעקומען אפאר אפאר חדשים צוריק, כ'ווייס זומער איז ער אריינגעקומען, מיין אלטע חדר פלעג איך זייער ערנסט נעמען, איך האב זייער ליב די אייבערשטער, איך האב זייער ליב צו דאווענען, עס פלעגט מיר נעמען א האלבע שעה לענגער פון די קלאס, איך ווייס נישט וואס יא וואס נישט, איך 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 דארף איך דארף אלעס זאגן, סאו די קלאס האט, איך בין געווארן די חוזק, איך ווייס נישט פארוואס איך בין געווארן די, מ'האט אנגעפאנגען לאכן פון מיר, האב איך אנגעפאנגען אזוי ווי אקעי, סאו איך בין מיט יעדן איינעם, איך. איך דאווען נישט, אבער איך קען נישט ליינען, און דער ראש ישיבה געדענקט אין קעמפ אלע קינדער האבן געשריבן בריוון, איך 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 ווייס נישט איך ווייס נישט וויאזוי מען ליינט, איך ווייס נישט וויאזוי מען ליינט, איך ווייס נישט וויאזוי מען שרייבט, איך ווייס נישט וויאזוי מען ספעלט, איך קען נישט שרייבן, איך פלעג אסאך מאל בעטן א צווייטע יונגל זאל שרייבן בשם מיך, אבער איך האב דאך נישט געקענט שרייבן קיין פריוואטע זאכן דעמאלטס ווייל. בקיצור און ער וויינט און ער וויינט און ער וויינט אין אפיס, דער ראש ישיבה האט פון מיר א עצה, איך וויל דאווענען. און איך טראכט צו זיך, קוק אן דעם מלמד אין שטעטל, איך האב מזל אז ער מוז מיך פאלגן און איך זאג אים געב אכטונג אויף דעם קינד, געב אכטונג אויף דעם קינד, איז א גוט קינד, איז א וואויל קינד. און דער מלמד טראכט, ער האלט נישט ביי גארנישט, ער האלט נישט ביי גארנישט, ער האלט נישט ביי גארנישט, און אין זיין הארץ וויינט אים. זאגט מיר וואס זאל איך טון? אנהייבן דאווענען ענדיגן שפעטער פון יעדעם? אויסלאזן? וואס וואס דארף איך יא דאווענען? איך דאווען יעדן טאג שמונה עשרה, דריי ברכות לאז איך אויס. איך קען נישט דערלערנען די דריי ברכות ולמלשינים, אשיבה ולמלשינים און על הצדיקים. איך ווייס נישט וואס שטייט דא. און און שוין, אפשר דער ראש ישיבה עפעס א עצה, זאג איך אים שוין, איך וועל בעטן איינעם פון די מלמדים זאלן דיך אויס, זאגט ער מיר הלוואי איינער פון די מלמדים קענען מיך אויסלערנען די כללים, איך וויל דאווענען, איך וויל דאווענען. און איך טראכט צו זיך, יוי, דער מלמד אין שטעטל, ער ווייסט ווייסט מיט דעם קינד, ווייסט מיט דעם קינד, ווייסט מיט דעם קינד, ווייסט מיט דעם קינד, און דא וויינט א הארץ וויינט. ער גייט אזוי ארום, יעדער טראכט, ער, מסתם ער, אייבערשטער זאל העלפן מיין קינד זאל זיך נישט חבר'ן מיט אים, אייבערשטער העלפן מיין קינד סרולי זאל זיך נישט חבר'ן מיט אים, ווייל ער איז עפעס, כ'ווייס נישט, עפעס אזוי, ער גייט אזוי אזוי מיט אזוי, און אפשר ער איז די איינציגסטע פון די גאנצע כיתה וואס וויל דאווענען, די אנדערע דאווענען ווייל איך בין א מצוין, הערסט? מען האלט פון מיך, ער וויל דאווענען, א הארץ פון א קינד, נישט געקענט צו זיך קומען נעכטן, צו זיך, דיין קאזין, דיין נעפיו. האט דער ראש ישיבה עפעס א עצה? זאג איך, אוודאי האב איך א עצה, איך וועל בעטן איינער פון די מלמדים. זאגט ער, ווייל באלד האב איך בר מצוה און איך האב מורא אז איך וועל נישט דאווענען נאכדעם, איך וויל זיין א איד, איך וויל דאווענען. און דער מלמד זאגט מיר, וואס טו מיט אים, ער קומט סתם אזוי דא. ער קומט סתם אזוי דא? דו קומסט סתם אזוי דא? ער האט א פראבלעם, ער האט נישט אויפגעכאפט עברי אין כיתה א', ער האט נישט אויפגעכאפט עברי אין כיתה ב'. ער מוטשעט זיך אלע זיינע יארן, ער איז די באם. וואס טוט זיך אפ אין א אידישע הארץ? וואס טוט זיך אפ אין א קינד? ער איז א פראבלעם? דו ביסט א פראבלעם! דו ביסט א פראבלעם אז דו ביסט מלמד, דו ביסט א פראבלעם אז דו ביסט א טיטשער, גיי זוך דיר א אנדערע דזשאב. אז דו זאגסט אזוי אויף א קינד, כ'ווייס נישט וואס ער קומט דא, כ'ווייס נישט וואס ער קומט דא, כ'ווייס נישט וואס ער קומט דא. ער הערט אויס יעדע ווארט וואס דו רעדסט פון תפילה, דו זעסט ער קומט נאכן זאגן איך וויל דאווענען. און ער זאגט מיך אז צוויי קינדער פון מיין קלאס פרעגן מיך אסאך מאל פארוואס דאווענסטו נישט? זאגט מיר אברהמעלע לעסער פרעגט מיר פארוואס דאווענסטו נישט און און נאך צוויי קינדער פרעגן מיר דו פילסט פילסט נישט פרעג איך אים וואס ענטפערסטו זיי? איך ענטפער זיי גארנישט וואס זאל איך זיי זאגן אז איך קען נישט דאווענען? איך וויל זיי ענטפערן אז איך וויל סאך מער דאווענען ווי זיי, איך קען פשוט נישט קיין עברי איך ווייס נישט וויאזוי מען טוט עס. איך האב אים געגעבן צו ליינען האב איך געזען אז ער קען עברי נאר ס'פעלט אים צוויי כללים. איך האב פיין מ'וועט עס מ'וועט עס פאררעכטן. דאס דארף א מלמד און א טיטשער וויסן, ס'קומען קינדער, און ס'דא קינדער וואס יא ממש שעפעלע פון קלאס, שעפעלע פון קלאס האט זיך א עצה געגעבן אן דיר אויכעט, די בער פון קלאס, די לייב פון קלאס, לאמיר זען צו דו קענסט אים מאכן א גוטע, קענסט אים גוט אהערשטעלן. איך געדענק מלמדים וואס האבן געלערנט ביי מיר ספרינג. איך געדענק דיך ביי ספרינג. איך האב גערעדט יעדן טאג, געדענקסט איך האב גערעדט? וואס האב איך גערעדט? ר' מיילעך און ר' זישע, און די קינדער האבן נאר געוואלט רבי. מ'האט מיך אלץ אריינגעדרייט און פון די גמרא אריין צו די עפעס א שמועס פון צדיקים. און זיי האבן געמיינט זיי פאפן מיך אויס. אזוי ווי ס'איז געלונגען, זיי האבן זיי מ'האט אונטערגעשטעלט צוויי דריי קינדער וואס פרעגן גוטע שאלות, און מ'האט זיי מ'גייט ציען די שמועס. מען קוקט אויפן זייגער, אקעי, עס איז שוין סיי ווי סיי, אקעי, עס איז שוין סיי ווי סיי, סאו מען גייט מיט ווייטער. איך האב מיך געמאכט תמ'עוואטע, איך כאפ מיך נישט טאקע. זאג איך, אוי וויי, מען האט דאך גארנישט געלערנט היינט. גארנישט געלערנט היינט, איך האב דיך אריינגעלייגט פויזן, איך האב דיך אריינגעלייגט סם החיים, יראת שמים פון צדיקים, א מעשה פון ר' מיילעך, א מעשה פון ר' זישע, א מעשה פון הייליגע בעל שם טוב. און דא אין ברסלב קענסט דאך שוין רעדן אפן, קענסט שוין רעדן פון רעבן, מעשות פון תפילה. מעשות פון תפילה פארציילן פאר די קינדער ווי דער אייבערשטער העלפט, דער אייבערשטער העלפן ער זאל האבן כח, צו האבן סייעתא דשמיא, און געדענקען קינדער זענען קינדער, און ס'איז א מחיה, יעצט קומט ספרינג, יעצט קומען די גוטע צייטן. געדענקסטו ווען כ'האב געלערנט מיט דיר, יא? ווינטער האט מען געלערנט מער גמרא, און ס'איז געקומען, ס'איז געווען די צייטן וואס מ'האט געזען אז מ'קען נישט אזוי סאך, קינדער זענען זייער פארשפילט, איז מען מיטגעגאנגען מיט זייער שפיל, געגאנגען אויף א שפאציר, מ'איז געגאנגען, מ'האט געמאכט אלע מיני זאכן וויאזוי מ'קען ציען מיט קינדער. אסאך מאל בין איך געגאנגען, כ'האב זיך אריינגעזעצט מיט זיי אין א צווייטע בית מדרש לערנען, נעמען א כיתה, היינט, שוין, מ'האט אביסל ארומגעדרייט דעם טיש. היינט קויפט מען ארענדזש דזשוס, דענקסט? וואס וואס אסאך מאל טיטשערס און מלמדים מיינען מ'דארף געבן טייערע פרייזעס, כ'פלעג קויפן א באטל ארענדזש דזשוס דעמאלטס האט עס געקאסט צוויי דאלער, וואס קאסט עס היינט? היינט קאסט עס נישט, קענסט נעמען פון וויק, כ'געב דיר די איבעריגע ארענדזש דזשוס, איך קען דיר עס געבן, און מ'האלט עס אויפן טיש, און היינט מ'געבט פאר יעדע קינד אביסל ארענדזש דזשוס, היינט איז פרייליך, און היינט מ'ברענגט עפעס א קוקי. און מ'וועט היינט מ'וועט פארציילן מאכן א פראגראם מ'גייט היינט יעדער גייט פארציילן עפעס א מעשה פון תפילה, יעדער גייט פארציילן עפעס א מעשה ווי ער האט מוותר געווען, יעדער גייט פארציילן עפעס א מעשה ווי ער האט זיך נישט אויפגערעגט, און די קינדער ווילן שוין יא ס'ווערט לאנטש זיי לויפן ארויס, געזונטע קינדער לויפן לויפן צו שפילן, ס'איז נישט אינטערעסירט קיין איין רגע מער צו זיין דא, לויפן ארויס, דאס איז קינדער, און זיי האלטן נישט ביים דאווענען, קען זיין ער קען נישט קיין עברי. קען זיין ס'איז אים שווער, קען זיין ס'איז אים שווער צו ליינען, די אותיות טאנצען, איך ווייס נישט. אבער ער הערט יעדע ווארט וואס דו רעדסט צו אים. אייבערשטער העלפן, זאל האבן סייעתא דשמיא.